kadang-kadang, Bang. Terus? Beli saten jadi pejaten. Oh, begitu? Gue bukan jago kandang, tapi nih gue abangnya pengantin. Waduh, apa nih? Abangnya. Abangnya pengantin. Dari mana? Gue dari kemarin lu dicubitnya ginian mulu lu. Pedang-pedang pada biru. Main jilat di kuburan jilat. Kuburan jilat ada yang sini. Yang ada abang-abangnya tetap bakal ada si begitu pelaminan. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Lu berdumrah, damreng aja masuk gedung orang. Bang, kalau masuk kudu salam dong. Bukan yang saya ke sana, Bang. Saya mau menjaga apa di atas aja di mereka. Ah, beda banget. Kalau emang pertahanan saya, anda rombongan kagak berkenan di agama. Beda Bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, gitu dong. Itu tanda jadi orang Islam. Burung dari di atas papan. Ini nongkrong makan di tape. Siapa ini saudara di depan? Pesan kaki baru nyampe. Bukan kamu akhirnya kenceng, Bang. Kalau menang lo di pinggir batu. Oh, jadi ada pesan laki baru datang. Kalau bang pakai gitu. Enak aja lu kira kau pembantu lu buka-buka pintu aja. Bang, kayak gelondongan kayak cendana sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk gedung arkeolog kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali, Bang. Iya betul. Iya. Anak anda mau pasar Jumat, bawa motor ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala yang hormat, mohon diterima ya kata hati. Betul. Kalau niat lu baik ditunjuk buat terima. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa sumur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari untuk apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Betul, Bang. Bang, ambil korek nyalain pelita, pelita kalian di malam hari. Kalau bukan antara Bang Lulu yang nyari pelita, pada nanti yang kena ikut rombongan yang datang kemari. Lantaran siapa? Kenapa dulu? Pelulu. Ikan gabus ikan sawe di burung di sana banyak yang kami. Maksudnya? Bagus mau bertanya di sini pelulu ada tiga. Ah, tahu aku nanti gua kata. Ah, beda apa? Lo kalau lo dari depan ada kang ketoprak itu namanya lulu. Bukan itu Lulu. Ah, lulu lo lulu ini bukan lulu yang mana? Lulu yang nama babinya. Nah, Ah, Bang, bang, bang. Lulu nama babinya siapa, Bang? Saripudin. Allah Allah. Bang Haji Saripudin. Nah. Saripudin. Iya, Bang Haji Saripudin. Jangan kong siapa? Engkong. Lu jangan kagak aja dong. Saripudin di depan nanya aja lagi terus oke itu Pak. Gua dong nafsu juga dong. Di sini emang tempatnya Bang. Lu mau ngapain kita nih? Gua datang ke sini ame Bang Naim yang gantengnya kagak bujuk. Ah. Maksudnya kagak lain kagak bukan, cuma pengen duduk Bang Naim ame Lulu di pelaminan. Lu jadi pengen dudukin Bang Naim yang gantengnya kagak berujung di pelaminan? Iya. Kalau itu mah boleh-boleh aja Bang. Ikan betutup mati ditusuk dalam kali kudu gua ge. Palang pintu di sini kagak izin masuk sebelum beri persyaratannya. Pakai syarat. Nah, iya. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue bayar segerobak emas buat mahalnya. Wah, lo kurang ajar apa pakai gerobak emas? Elah. Hei, lu kata di sini keluarga gua dirata pakai gerobak emas. Mau ditangkap, girang banget. Yang dimaksud di keluarga sini bukan masalah harta, Bang. Jadi apa? Kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mati cari menantu. Pasang kuping ya abang biar terang nih lu dulu. Babenya lu punya palang pintu. Nih, jangan kudu bisa main palang. Palang pintu yang gimana yang sebelum gue? Lu pengen tahu yang namanya palang pintu? Iya. Nih, kasih tahu. Ngapain lu ke sini? Oke, masuk. Mau ngapain? Mau ngapain? Mau ngapain? Ini kudu pelan-pelan. Maksudnya? Malu sama arwah Bang Pedung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Kenapa dia? Musik. Ntar, oh, ntar dulu enak pengantin bikinannya. Masa tuh ketemu monyet? Ganti, ganti, ganti. Yang mana bang? Apaan ini? Kasabian. Yang ini. Jatuh ya. Udah cepet. So. Cukup. Lama mau sebentar bareng sama gocap. Lu jangan ngomong-ngomong, itu yang terkenal. Ada loh yang kayak gitu. Yang orang Iya. jurus bukan sembarang jurus. Lu siapa di sumur batu? Ini jurus bukan sembarang jurus. Lu siapa kalau punya pulang? Apa aku pengen Kasih lihat? tuh bang. Kasih tahu. Iya. Oh jadi lu palang dadanya? Palang pintu gua tabokin. Emang palang dada mau palang pintu, palang kereta mau patah-patahin. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara hijau satu belum ada yang lain. Ada ikhlas ya tadi ya. Banyak nonton YouTube-nya. Gimana bang? Palang pintu besar. Ah, gimana? Boleh saya masuk? Minggir. Apa aja lu minggir? Gua pengen masuk. Lu kata di dapur malah minggir aja. Lu sakit. Buah kedeng-deng babi jakar. Pohon pati pohon emas. Lu gondrong bukannya pendekar, lu mandi jarang keramas. Hei, kalau ngomong hati-hati lo, bener kata lo, pohon padi berwarna emas selama yang keluar di tanah musuh. Dan kata ini gua mandi jarang keramas, perempuan mandi nasi. Wah, ada bang. Perempuan yang mana perempuan? Paling enak rokok Ji Samsu. Bener. Rokok Ji Samsu rokok kretek. Emang kretek. Paling ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Senang banget gua orang kira kamu, aku yang pahit sini. Ini hari gua kagak lame-lame. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu senjatanya belati. Laksana ayam lu jago, gua jago, lu Jadi, Alhamdulillah kalau boleh tambahin lagi. Biar aneh, pegang. Ente berantem aja biar aneh pegang. Pegang. Gua kagak kebagian. Yang berantem gua lo yang ngambilin. Ngapa? Aku mah terserah. Terserah lu boleh. Yang enak diapain? Ah, dipepes. Tangannya pegang nasi. rumah masak. Masuk. Hah? Ada gua bang. Lah, Bang, pohon cemara batangnya lurus, Hah? ditiup angin bergoyang-goyang. Buset. Jawara badannya kurus, ditiup juga meriang. Bang, emang benar. Pohon cemara batangnya lurus. Iya. Pohon cemara ada jadi pesisir. Oh begitu. Biar kata badan gue kurus, tapi cewek si Mek yang naksir. Ente caranya ada ente. Ah. Bisa kayak orang Kemayoran. Maksud lu? Bang, ente jawara jangan bego-bego amat ente. Ntar pakai ente, angin pusing deh kamera. Ujuk, lu kata gue si Piteng. Mati. Ente yang kadang-kadang bang. Terus? Beli sate jadi pejaten. Oh begitu. Gue bukan jago kandang, tapi nih gue abangnya pengantin. Abang nih, abang. Abangnya, abangnya pengantin. Dari mana? Gue dari kemarin lu dicubit ginian mulu lu. Pulang-pulang pada biru. Main silat di kuburan Cina. Yang pakai abang-abangnya tetap akan ada celuki di pelaminan. No, babe mau atong babe. Nyawer. Banget. Lagi miring. Jadi gimana? Kelar aja. Pelan. Oh, latihan malu apa tuh? Lanjut. Nah. Eh, gue bukan apa-apa, Mo. Dari kemarin gue main palang pintu, di bel kotak, aku miring. Iya, Tambahin, tam. Angin. Kalau jadi kena buka baju. Angin, kurus. Mana? Sumpah, ya gue berita. Bukan apa gue? Bukan apa-apa, gila. Awas nih ya. Lu muter-muter kayak main diputer. Banyak-banyak langkahnya. Lalu kan, buset, tinggal gue sakit. Ini orang ketinggalan malu, ngerenin apa? Yang mau nyawa jangan malu-malu, gue ikut kondangan juga apa-apa. Jangan ngomongin duit, pinggang gue sakit nih beneran deh. Lo pegang ah. Stop lu. Woi. Hebat juga lu bisa jatuhin temen gua. Iya. Lu tanya orang ngaku sini, siapa yang kenal gue? Ya, Gua kagak kenal. Nih, kasih tahu. Siapa lu? Bang jalan-jalan ke Mampang, covid gue bang. Iya. Bilangin ke gue. Iya. Gampang dapet mantan gue. Mantan gue. Mantan pacar. Mantan pacar. Mantan pacar. Waduh, bahaya. Wah, wah. Eh, lu gak malu lihat juragan kuno. Ganteng muka lu demek. Emang gula ali gula jawab di tetek ayam gue nyetek, gue beli lu ketawa ngeliat mukanya kayak ketek monyet. Monyet. Sekarang begini aja bang. Ayo. Paling enak makan monyet. Ya. Oke, kurang dong. Ya. Berkata kagak kayak monyet. Tapi perempuan sini yang bisa kayak. Oke, baca. Gak bang gua. Golok lu keluarin. Mancing doang. Gua tambahin. Mati ini udah nggak apa-apa. Jangan pasrah. Hebat lu. Aku jago. Ah, Makan bang. belum makan. Ah, gimana bang? Apanya? Apa yang kamu paling masuk kenapa bang? Bang, kalau soal masuk soal gampang bang. Dzulhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawin. Gua denger-denger rombongan lu bisa ngaji coba bang lagu sikit kita bawain. Bang, paling enak gue bikin, apalagi kalau dicobain. Bener, Bang. Jangan kata baca sikit, ngaji semalaman suntuk yang dilakonin. Coba deh bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد الصفا صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق. بما تجب عن كتابتي مبطل الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من ذكر من أهلك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورفقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, gimana bang? Apanya bang? Masalah berkelahi, ayo udah laden. Betul bang. Masalah baca sikit ngaji, abang juga udah dengerin. Benar. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya bang? Cukup deh bang, nonton lenong di pasar Jumat, makan nasi duduk bersilih. Abang merombongan datang dengan segala hormat, kita terima tangan terbuka. Satu lagi nih bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa nasinya berat. Kita doain nih kedua pengantin bang Lulu umur jodoh rezeki panjang dari dunia sampai akhirat. Barakallah. Bang kalau gitu masuk bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's